Hag aze e vije moaien da delefoniñ tamm pe damm. Ha setu oa aet gant an hent. Hag e oa e vale hag en em gavet eo gant er bleiz. Ha piv oa spontet dre peogwir emañ aon e vije bet drebet gant ar bleiz. Met ar bleiz a chome, ar bleiz a seblante bezañ gwall dreut ha gwall gwan. Ha setu ar bleiz 'neus goulet petra 'maout oc'h ober te aze 'ba 'r c'hoadoù da hent. Hag ar paotr da zisplegañ me zo vont e benn an hent da c'houl gant an Aotrou Doue lec'h ma va chañs din-me peogwir me zo un den dichañs. Hag ar bleiz da lâr d'ar paotr ba goul gantañ ma 'peus c'hoant ivez perak mont-me treut e-giz-se gwan ha trist-se gant n'ouzon ket. Mat, goul a rin gantañ. Ar paotr kendelc'het an hent gantañ hag em gavet eo kichet an ti-feurm hag e oa aze ur plac'h e poanie peogwir e oa gant daou c'helorn dour, daou sailh hag ar boanie da zougen an dra-mañ betek an ti tont en-dro ar c'hus. Ha setu ar paotr da sikour anezhi, tout hag e vod da gas an dra-mañ d'ar gêr. Hag hi c'houl gantañ pet damoù oc'h ober war boued wech kentañ din gwelet ac'hano. Hag eo lavar ba me zo klask va chañs, me zo un den dichañs hag e penn an hent eno er c'hraou e c'hellan goul gant an Aotrou Doue perak on-me dichañs. Hag ar plac'h da c'houl gantañ. Mar plij, goût a ri evidon perak mont va-eeun dizimez emañ-se. Ma, goulet 'vo hag eo gant an den. Hag en gavet un tamm pelloc'h eo e oa skuizh un tammig bihan eo bet e vale hid an deiz, setu e azeet ar peuzervezenn. Ha klevet en deus an delioù e chuchumuchuiñ hag e C'houl gantañ petra 'maout oc'h ober amañ 'ba 'r c'hoad. Hag eñ o diouzh o komz, ar wezenn a yoa oa o komz outañ. Ha setu respontet 'neus 'ba mont o vont ma c'hraou aze hag ez eus un toull a c'heller telefoniñ d'an Aotrou Doue evit goût gantañ perak n'on ket dichañs emañ-se. Met n'on ket pinvidik, n'on ket dimet, dichañs 'meus tra. Ah ya, ben goût gantañ, lavar ar wezenn. Perak emaon-me treut emaon-se tort un tammig hag an delioù a vank din deus un tu, drol eo memestra, goût gantañ mar plij. Perak e diaes din kreskiñ? Ah ya, goût a rin, goût a rin. Setu ar paotr en gave 'ba fin e-barzh ar c'hraou. Hag aet eo teñval-mañ un tammig bihan ha goude pennadig e oa tomm gouloù a oa e tiskenn 'barzh ar c'hraou teñval. Setu ma soñje ar re neuze. Setu n'on lakaet eo e-kichen an toull hag koujet eus an toull evit poull gant an Aotrou Doue. Ha goulenn a bep tra, perak oa an dichañs, perak e oa ar wezenn tortoù, diaes gantañ kreskiñ, perak e oa an dimezell dizimez, perak e oa ar bleiz ken treut evel-se, ha na ken aon ne. Ha pan eus gouiet ar respontoù eo aet en-dro da gêr. Hag ar respont a oa stanket en e benn a oa ma chañs din-me zo e penn an hent. Me 'rank mont tizh war-eeun betek ar gêr hag e penn an hent emañ ma chañs din. Bon, ma, alors, ar paotr a zo aet kalz kreñvoc'h evit pa oa e vont en ur zistreiñ kwa. Ha gwelet en deus ar wezenn, hag ar wezenn a c'houl gantañ pa oa e paseal. Alors, petra 'neus lâret dit? Ah, an Aotrou Doue 'neus lâret din, ma chañs din-me zo e penn an hent, me 'rank mont dillo d'ar gêr bremañ. Ya, met evidoun-me. Ah, evidout-te, bah, un teñzor a zo bet laosket traoñ da grechoù là, setu gant ar pechoù aour, pechoù moni, rubis, safir, diamanchoù zo partout, ha setu da grechoù ne c'hell ket mont don, ha setu perak eo diaes dit kreskiñ. Hag ar wezenn roll gantañ da tenn an dra-mañ men tennañ anezho kuit mar plij, tap an teñzor peogwir me 'm eus dimp sikour. Hag ar paotr da respont, ah, prest zo warnon ha va chañs din zo penn-an-hent me zo vont din Allez, kilo! Hag eo d'ar paotr. Gwelet en deus ar vaouez o poaniañ c'hoazh gant ar c'helon hag en deus en deus bet truez outi meus tra, setu 'meus ret un ehan bihan da sikour anezhi, ar re-mañ a re buan en ur redek kuzumant da gas ar seier betek an ti. Hag en gavet en ti ar vaouez a root gantañ, ma petra 'neus lâret dit an aotrou Doue neuze? Ah, lâret 'neus din, ma chañs zo e penn an hent, me 'rank mont dillo d'ar gêr, tizh ganti. Ah ya, hag evidon? Ah, ah ya, lavaret 'neus din pa gavi er gwaz hag a blij ganez, arabat bezañ lent, ret eo dit-te lavar dezhañ peus joa outañ hag e peus c'hoant da zimiziñ, hag e sell eo dimezet. Ah, bon, alors ben me 'm eus joa ouzhoc'h hag em eus c'hoant da zimiziñ. Ah ya, ba ya, non, me me rank mont e penn an hent ti-hont ha tizh ganin betek an ti peogwir ma chañs zo e penn an hent. Allez, kenavo! Ha me d'ar paotr. Betek penn ar c'hoajoù a em gavet pad kejet gant ar bleiz. Ar bleiz a oa aze, treut gwan, naon gantañ. Hag ar bleiz a c'houl gantañ adarre. Oh, petra 'neus lâret dit an aotrou Doue, non? Ah, ben lâret 'neus din e oa va chañs e penn an hent. Oh ya. Ah, ma lavaret 'na din ivez e vije ar vaouez a rankfe dimiziñ gant gant un bennak a vije hi joa outañ hag 'nije lavaret e vije bet dimezet met me 'meus ket amzer da goll hein. Me zo aet buan-tre hag ur wezenn a oa war va hent hag e oa kalz a pezhioù aour, moneiz, rubis, safir, diamantoù gantañ hag goulenn eus ganin tennañ tout an dra-se met me n'on ket sot nañ hein, me 'm eus c'hoant da vezañ pinvidik ha dimezet a-benn nebeut ha ma chañs zo e penn an hent. Me zo dirollañ d'ar gêr, ya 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 ya. Hag evidon, a c'houl ar bleiz, petra 'neus lâret? Ah, evidout Petra 'neus lâret dija 'm eus ket soñj. Ah yo, lavaret 'neus din pa 'n em gavi gant ginaouekañ den ar bed e vo naon adarre. Ha setu ar bleiz e kreñfadenn etre e-toull hag e tigeriñ bras e genoù diskouez e dentoù ha lampat war-zu an den hag an den a zo aet buan-tre redet tizh gantañ betek ar gêr. Prenet an nor n'eo ket bet drebet gant ar bleiz, met abaoe er bern tud hag ar bern loened zo bet drebet gant ar bleiz-se peogwir bremañ en deus naon du.